wangumphefumlo ophilileyo. Yakwazi ke uba ngumphefumlo kanti awuphili, uya exista nje, awuna direction. Kukho umahluko phakathi koku-exista and living. Xa exista ukho nje awuvelisi into. When you are living, ubonwa ngabantu. Uva abantu besithi sibona inyathelo lakho. And so we want to be close to you. Ngenxa into yokuba sibona izinto zenzayo. And that's when you live. Kanti when you exist, ungumntu ofana nebhoksi nje. Kodwa time. Ngizothi kwamphefumlelo waba ngumphefumlo ophilileyo. Uthi ke lo mbhali Zisindise ngenxa yomphefumlo wakho. Inkosi mayisikele. Ithamsanqelise ngoku nakude kule mnapha.